Selamat pagi Pak, ada yang bisa saya bantu? Saya mau konsultasi tentang obat. Begitu ya Pak. Sebelumnya perkenalkan dulu, saya Anwar Janasa, apoteker yang bertugas saat ini. Konsultasi tentang apa ya Pak? Kebetulan anak saya sakit, terus tadi teh berobat ke dokter, dikasih obat, saya masih kurang paham tentang obatnya, jadi saya mau yang konsultasi obat itu. Iya Pak, boleh saya lihat obatnya? Saya bawa juga obatnya. Masuk ke dalam. Saya cuma dikasih 2 kok obatnya. Begitu. Sebelumnya saya bicara dengan Bapak siapa ya? Iya Pak, saya dengar. Oh, nama anaknya benar Putri? Iya betul. Ini berapa tahun ya Pak? 7 tahun Pak. Baik, kalau begitu Pak, saya akan melakukan konsultasi tentang obat ini. Sebelumnya boleh saya minta waktunya 5-10 menit ke depan. Iya boleh. Sebelumnya saya akan memberikan beberapa pertanyaan kepada Bapak sebelum melakukan konsultasi. Yang pertama, apakah dokter telah menjelaskan tentang obat ini Pak? Belum Pak. Terus apakah dokter telah menjelaskan cara penggunaan tentang obat ini? Belum juga. Kalau tentang harapan ke depan setelah minum obat ini? Kalau itu mah saya sih pengennya sembuhan saya. Gitu aja. Saya akan menjelaskan tentang kedua obat ini. Yang pertama ini obat demam dan batuknya untuk menghilangkan demam dan batuk. Obat ini diminum sehari 3 kali 1 sendok makan Pak. Ini sendok makannya. Iya. Jadi apa kalau 5 mili itu 1 sendok. 1 sendok ini. Oh iya. Obat antibiotik ya Pak, diminum sehari 3 kali 1 sendok makan, 1 sendok makan yang tadi ya Pak. Iya. Kemudian obat ini harus dihabiskan ya Pak. Kemudian obat ini sudah diseduh, jadi masa penggunaannya hanya sampai 7 hari Pak. Penyimpanan obat ini Pak tidak boleh disimpan di dalam lemari es, kemudian simpan di suhu ruang, kemudian kalau bisa tidak boleh terpapar sinar matahari ya Pak. Iya. Apakah sudah jelas Pak? Nah, iya. Atau Jelas. atau ada yang mau ditanyakan? Enggak sih, cukup. Baik Pak, kalau begitu boleh saya meminta Bapak untuk mengulangi bagaimana cara penggunaan obat ini? Iya. Tadi yang ini obat demam sama batuknya ya Pak ya. Tadi ini penggunaannya itu sehari 3 kali 1 sendok. Sendoknya udah ada di dalam Pak ya. Terus 8 jam sekali gitu Pak. Iya. Terus yang ini, kalau yang ini tadi antibiotik. Ini penggunaannya sehari 3 kali 1 sendok yang tadi juga Pak ya. Dan yang ini harus dihabiskan 7 hari. Bukan 7 hari, tapi yang 7 hari itu masa penggunaan obat ini. Tapi dimungkinkan obat ini harus dihabiskan dalam 4 hari ya Pak. Oh, Bagaimana, sudah jelas? ya, sudah jelas kan sekarang. Nah, misalnya obat ini ada sisanya gitu Pak, itu apa masih bisa digunakan nggak? Masih Pak, masih bisa digunakan sampai dengan 6 bulan Pak. 6 bulan. Iya. Itu aja Pak. Oh, begitu. Ini Pak, Baji, jika ada yang kurang jelas atau mau ditanyakan bisa hubungi nomor saya di sini Pak. Oh iya ya. Terima kasih Pak ya. Ya, sama-sama. Audio Jungle.
Lebih mana? Oh. Rolling, action. Baik Pak, kalau begitu. Baru kita waktunya. Hapus. Rolling, action. Baik Pak, kalau begitu saya akan menuju Baru kita waktu lagi ya. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Balikan di mana dengan suka tuh.